school college tabuk sing jara general college pone rok ngka MBB college pore ungka kisa proud haima tongjago sing school pone rok hanyo umakanto school pore tulsiboti school pore ungka tabuk phano mane bukha alada haima tongo sini maharaja rok salamai kalamani tabuk no bebakno sini sana thangangke sini hasteo tabuk bo sini raja rok salamai kalamani hukumu mangsuko sing Agartala thangka tamuno ujointo place nuyungma sing college ni bising sana thangka tamuno MBB college engka Agartala airport nirmo hall obahai kebangma jaga kebangma thai sini bagai salamai kalangkha sini sing sana thangangke je adunik rupkar mani abo ngangke sing Maharaja Bir Bikromani ko bahadur no humjago fiaba bini logi Birendra Kishore Radha Kishore mani ko bor bahayo rupkar no ko sini modern state slam tini bor ni bum bos lai bum mau nugo enggak kata bu ang thaja thani kok sanan musuman ko bose kebang mas halomui sini buba gara rong ni hukumu kemai tong mani tabuk teruk nongkhori tongo ang kuno guarantee ru saimanya bupurni simi Maharaja Bir Bikromani ko bahadur ni asaiman salpala jak abang saimanya haibano ani laibo puilya ang nugmani ngangka 2007 ni Agust mas ni tini hai salo Agartala town hall palai jago ang tago muju tonggo apurna ang puya sini tabuni bubagra Maharaj Pradut Kishore nugu ngangka apur rogo sing saisi manya apur rogo sing ya je kebang boro saisi manya je Maharaja Bir Bikromani ko buhuru asai ba bini asaiman sal palai jago jatong asuk saimanya na haima tongo kintu tini sak joratoi kuno hasteni kuno amsayo kuno subdivision kuno district ko kebat thanglia to jagan palai jagai tongo aboni meaning nganga tamo kobuino siniwi family sing asuk sal kebang malomoi kobuino huyui tatal no phunuk jagai tongmani fiaba tini au tatal keseni kobui sini buskango phai sokoja abono ka sini Maharaja Bir Bikromani ko bahadur asaiman sal palai mani bising tei ngangka obahanyo sing teruk tebo agobui thanai engkete sing saimano angte kisa kok kesaran musungo sing ti pramo thanin phanengtheng jese NGO politics rok politics khanya rok phanengtheng bobagrani salpala jai hanya pala jai tongthoklai musamung na jakhan paya kintu sing laibo masiana nangnai sing laibo ma bahke sernai sing bororoma tabuk sing laibo ma nanya thangkai sini bis kebang kuk nangmani nongkha simu bijab sing bijab porin nango senyani nango saimani nango aba hanya phanyai bisiwa boseng jahate sini senyai rongno encourage khanyani bagai jara sini laibo mana tiklanyai senyai khanyai rongno seng borom roi oba hasalogo seng borom ranane nango aboni bagai ang koinyani musungo sinoro sar tongno bahanyo jahate phanyai bisiwo buskang bisiwo seng palanjin thangangke gobangma sini laibo mana tei samung khai tongnai laibo mana sernai aba hai borokno seng khabasarnani bagai tebo sini laibo mana mothangai tlangnani bagai resap musak khanya rokno sing award dalajani ba borno kisaya pham ya phalai mangkai sini bagai tebo kahamungna thirani bagai tebo kahamungna nang khakayo ngatai sini tabuk kebangma sini borok urum purum ngai tonglai mane je kubui bai kulei ko kemawi tatalo ngai tongmana amno sing tiparamotha khlaimana na haima tongbar thancha khlaini bagai sini tiparamotha ni main kham ni angwan suku engka sekok sanyang norna hanya hai pipeline hambaya maya pharo ani kisya kok saman saya jaga saya tonghangka norok anu nakardi anu khoma khaidi tamni hamala ang basik borok ko saimanai borok buya abon bagai norna hanya hai paithalo bele kana hambai ari ko korona muthaka joton no khulumbaja